exempel 6.11 då. Ska vi se. Exempel 6.11. Det är en tillståndsliggning. Gass som måste öka volym på slike ting. Så här är det en ganska lång text. Så ska vi se. Volymet, vi har en beholder fyllt med gass. Så ska vi se en del ändringar så de skriver upp systematiskt här. Volymet V1 är lik 30 kubikdecimeter. Trycket vid start är lik 100 kilopascal. Och temperaturen, den är lik 300 kelvin. Det är vid start. Så det kallas tillstånd, väl, det ligger i indexen. Tillstånd 1. Så varmas upp gassen vid konstant volym. Okej, V2 är lik V1, för det är konstant volym. Till en tillstånd 2 där trycket är P2 är lik 2P1, alltså 200 kilopascal. Kan med temperaturen, den vet inte oss, den måste finna. Så lar vi gassen utvida sig i en isotermprocess. Isoterm. Den lär, det blir nog utvecklat till en tillstånd 3. Isoterm, alltså T3, är lik T2. Kan nog en T2 blir. Så T3 är lik T2. Trycket P3 är lik P1. Alltså det var till start. Kan sätta upp tallet med 100 kilopascal. Och hva med volymer då? Ja, det vet jeg ikke. Da skriver jeg det sånn. Til slutt så presser vi gassen sammen ved konstant trykk. Altså P4 trykker ved slutt. Det blir like P3. For det kan skal være konstant trykk. Til at V4 blir like V1. Og temperaturen avtar, stender. Så det her var bare rent matematisk. Jeg har ikke hatt noen følelse med hva som faktisk foregår. T4. Jeg har ikke sett på selve opplegget. Skal vi se. Volumet er da 30 først, og da... Så herfra, fra 1 til 2, varmer vi opp gassen ved konstant volym. Ja. Så varmer opp en gass, så holder volymet konstant. Da vil jeg trykke, ok. Mm. Som du ser, det er her. Så det føles naturlig ut. Så lar vi gassen utvide seg i en isotermprosess her. Isoterm. Her var det konstant volym, isoterm. Så lar vi gassen utvide seg i en isoterm, slik at trykket, altså at gassen utvider seg, og trykket gjeng ned. Ok, det høres rimelig ut. Det er ikke noe veldig counterintuitivt der. Så V3 er større enn V2 da. Og til slutt så presser vi gassen sammen ved konstant trykk til volymet er V1. Så hvis du presser sammen en gass ved konstant trykk, så du, la oss se litt på den, du presser gassen sammen. Du har en gass i et gitt volym, så presser du den sammen og held trykket konstant. Hvordan klarer du det? Hvis du presser det sammen, så vil trykket øke. Det vil gjøre naturlig. Hvis du presser sammen, så vil det øke. Men å se den friheten at vi kan forme eksperimentet sånn at vi vil. Så hvis jeg krever at trykket skal forbli konstant, hvordan kan jeg gjøre det? Hva er det som gjør trykk inn i den beholderen? Du presser det sammen. Så her har du
trycket och så pressar du samman, och du pressar det här in till ett mindre volym, då vill ju de här partiklarna här susa omkring och träffa väggarna mycket oftare och skapa ett högre tryck, skulle du tro. Så hur kan du förhindra det från att ske? Jo, du måste reducera farten till det. Så mens du pressar det samman så måste du reducera farten. För utgångspunkten vill farten bli ökt. Men den måste du reducera. Och vad betyder det? Jo, du måste avköra det på ett eller annat vis. Så hvis du gör det, hvis du reducerar volymen samtidigt med att du avkölar det, med att du stjäl varme från systemet, då får du det till. Så det är inte att säga för matematiken, bara mer fysiken, hur klarar oss att pressa samman något. Och hålla trycket konstant. Jo, det är att reducera temperaturen samtidigt. Så som man gör något kunstigt, kan du säga, oss må, det är inte något som naturen gör spontant själv, oss må gå in och hjälpa till. Det är den friheten oss har med de här tre variablerna. Så när jag sa det att det är inte något att säga för matematiken, det är det ju inte, för matematiken är bara PV på T, ska vi lägga PV på T, uansett, och det är det jag skönt att bruka här. Men det är också grejt att prova att förstå fysiskt vad det som sker. Grejt, så då har jag oss satt upp, och då är det egentligen bara att räkna oss fram. Och så finner T2 här, så finner V3, och så finner T4. Och det är det egentligen, så ska jag tegna upp diagrammet. Grejt, regna ut volymen och temperaturen i tillstånd 2 och i tillstånd 3. Okej, så här är det bara för att finna T2, så är det bara att smälla upp P1, V1 på T1 ska vara lik P2, V2 på T2. Och T2 ska jag finna i alla andra. Jag känner alla samman här. Så då gör jag det chappt den gången. Jag kastar T2 upp dit. Den kommer upp i tällan här. Så ska jag kasta T1 upp där uppe. Så sätter jag med P2 V2 här. P2 V2. Det har jag inte gjort något med. Men P1 V1, där jag kastar ner nämnaren här. P1 V1. Det här gick säkert lite fort för någon. Men ta och check det. Det är bara att gange och dela på igen och igen det du tränger. Eller du kan kasta från nämnaren på ena sidan upp i tällan på andra sidan. Så T2 ska upp dit. Det här uttrycket här ska ner i nämnaren. Du ser det kommer ner i nämnaren. T1 ska upp i tällan där. Det här är tällan. Den som stannar alene i tällan. Grejt, så då för oss T2 lik T1, alltså 300 Kelvin. Ganger då P2. Jag tänkte sätta in tall egentligen. Jag kan säga att P2 är lik 2 gånger P1. Och V2, den är lik V1. Så P1 och V1. Åh ja, okej, det var väldigt enkelt. 2 gånger 300, så 600 Kelvin. Så du dubblar temperaturen. Det var T2. Du har funnit den där. Den var då 600 Kelvin. Låt oss då finna V3. Där. Och det är bara att bruka sammanläggningar. Så då kan jag säga P1 V1 T2 är lik P3 V3 T3. Oops. En här såklart. Jag kunde gått att P2 V2 T2. Alla är lika oavsett det samma kaffe du brukar. Och vilken ska jag ha? Den är ute efter. Så, då får jag den alene, och det gör jag ved att kasta T3 upp dit och ta P3 ner där. Kasta den ner i nämnaren. Så V3 blir lik då V1 gange P1 på P3 och T3 på T1. Så hvis det gjeng for rast for deg, eller du gjør en regning som jeg gjør nå, så er du litt usikker, så gjør den på nytt.
sjekk det igjen, så du ikke får en unødvendig feil på det. Skal se, blir det rett det her da. V3, T3 skulle opp. P3 skulle ned. Ja. P1, V1, T1. Ja, stemmer. Så V1, den da 300 kubikkdesimeter. P1, det bare skriver P1, og jeg ser at P3 skal være lik P1. Så det korteste jo. T3 skal være lik T2, og T3 er da 600 kelvin, mens T1 er da 300 kelvin. Sånn, så det blir 600 delt på 300, det blir 2. 2 ganger 30, 60 kubikkdesimeter blir volymet her. 60 kubikkdesimeter. Sånn. Nå har vi funnet den, og så funnet den. Hva med denne siste her, T4? Det var ikke bedt om å rekne ut den. Hvorfor ikke det? Er det noe vi kan se umiddelbart? Skal vi se V4 her, den er lik V1. Så jeg er tilbake igjen til start med volymet. P4, den er lik P3. Og P3 er lik P1. Så jeg er tilbake igjen til start med trykket også. Og da må jeg faktisk være tilbake igjen med start for temperaturen. På grunn av P1, V1 på T1. Skal vi like P4, V4 på T4. Så den her vil jo også være tilbake til 300 kelvin da. Og ser, som ble sagt, at den her siste prosessen her, der du trykker sammen, ja, det gjeng fra 60 kubikkdesimeter, ned igjen til 30, du trykker det sammen, men heller trykker konstant. På slags merkelig vis, det er ferdig ved å redusere temperaturen. Så det er noe du gjør i tillegg, noe du gjør, hjelper til med utenfra. Ved å stjele varme, eller avkjøle systemet. Greit. B. Skisser et PV-diagram. Det kan være greit, fordi her var det så mange steg at det er gått litt i sur hvordan det ser ut. Og det hjelper veldig å sette opp et sånt PV-diagram. Så la oss gjøre det. Skisser et PVD-gram for de prosessene som er beskrevet ovenfor. Og da er det å finne hva han volumet er. Jo, volumet er fra 30 til 60. Skal vi se. V. P. Enheten er vel kubikkdesimeter. Mens trykk kan jeg bruke kilopascal. Og det er mellom 100 og 200. Greit. Så 100 her da, 100, 200, og volymet 30, 60. Ja, det blir ikke så vanskelig å tegne opp det her. Så den første, tilstand 1, da har du da V1 på 30. Så trykk 30 og, nei, volymen på 30 og trykk på 100. Så her er du på eneren. Der er eneren. Hva som skjer da? Jo, så holder du volymen konstant. Det er egentlig ikke nok å skrive V2 lik V1 her. Det beskriver ikke hele situasjonen. Fordi det kunne være at du startet, så endrer du volymen, og så kommer du tilbake til starten. Det skal være det samme hele veien. Så at jeg skriver opp den ligningen der, det inneholder ikke hele konstant V. Så jeg skal opp dit. Jeg skal gjøre det jeg skal. Så volymet er det samme, altså 30, mens trykket gjeng opp til 200. Fra 100 opp til 200. Så da må jeg tegne det med rett. Jeg skal opp dit. Og det er veien jeg gjeng. Fordi jeg holder meg på linje her. Det er konstant volym. Så jeg gjeng oppover her. Det var 1. Det der er ikke en ener, det er forlengelse av den linja. Her er toan. Det er punktet der. Så, hva er det neste punktet?
Og sant, temperatur inngår ikke i diagrammet her. Det er kun PV. Temperatur, jo, V skal opp til 60, og trykket skal ned til 100. Her er neste punkt. Der er 3. Og hva er det for noe? Jo, det er en isoterm. Igjen er ikke det nok egentlig å si at sluttemperaturen er den samme som starttemperaturen. Det er den jo også, men den er den samme gjennom hele prosessen. Og da husker vi kanskje at det er jo en isoterm som er tegnet noe sånn som det her. Sånn at den skal gå opp og legge seg asymptotisk langs aksen her og liksom ned også her og gjøre det. Så den ser noe sånn som det her ut. Det er ikke veldig nøyaktig hvordan du gjør det der, men få en liten krom på den. Og retningen, sånn. Så det der er en isoterm altså. 2-3. Isoterm, det vil si hyperbel. Altså y er lik a over x funksjon, liksom. Greit, og da skal vi til tilstand 3, så skal vi tilbake igjen. Og her er det bare å gå tilbake igjen til start. Alle kommer tilbake igjen til det samme. Så, og det skjer ved konstant trykk. Konstant trykk. Slik. Sånn. Der har vi PV-diagrammet vårt. Det er et fint diagram. Og det hjelper oss til å se bedre, raskere, de her opplysningene her. Godt.